Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi, selamat siang, dan salam sejahtera bagi kita semua. Halo Bapak Ibu, mahasiswa pendidikan anak usia dini, Fakultas Keguruan Ilmu Pendidikan Universitas Terbuka. Bertemu lagi dengan saya, Rizky Anandasya Fitri MPD, sebagai tutor-tuton pada mata kuliah penanganan anak berkebutuhan. Baiklah Bapak dan Ibu, pada sesi pertama, kita akan membahas tentang hakikat perkembangan anak yang bersifat non-normatif. Pemahaman Bapak Ibu akan dilengkapi dengan materi pada mata kuliah berupa kuis dan diskusi pada setiap sesinya. Melalui mata kuliah penanganan anak berkebutuhan khusus, Bapak dan Ibu diharapkan mampu mengidentifikasi dan menangani serta menyelesaikan kasus anak usia dini dengan perkembangan non-normatif sesuai dengan kapasitas sebagai tenaga kependidikan PAUD yang terukur melalui capaian pembelajaran khusus yang terdiri atas 1. Mahasiswa mampu menjelaskan perbedaan perkembangan anak yang bersifat normatif dan non-normatif. 2. Mahasiswa mampu menjelaskan dan menangani anak yang mengalami gangguan fisik dan gangguan cerebral palsy. Yang ketiga, mahasiswa mampu menjelaskan dan menangani anak dengan gangguan fisik pasca indera, bicara, melihat, dan mendengar. Baiklah Bapak dan Ibu, pada sesi 1 ini, Bapak dan Ibu diharapkan dapat membedakan anak yang normal dan anak yang membutuhkan penanganan khusus. Maka daripada itu, materi pendukung untuk mematangkan pemahaman Bapak Ibu sudah tersaji dalam bentuk video dan PPT yang dapat dilihat pada sesi hari ini. Di akhir sesi, Bapak dan Ibu diminta untuk berdiskusi menjelaskan mengenai perbedaan anak normatif dan anak non-normatif melalui studi kasus. Baiklah, saya ucapkan selamat belajar dan tetap semangat dalam menyelesaikan setiap sesinya. Sampai ketemu pada sesi-sesi berikutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.